Halo, assalamualaikum, Da. Assalamualaikum, Leni. Ya, salam, Da. Ba, lah apo, lah aman? Kini alhamdulillah lah mulai aman, Da. Cuman banyak korban. Iyo, 18 urang siko. Banyak. Korban urang awak? Labiah, Da. Hah? Urang awak yang kios tabaka e, bara urang tu. Kini yang tacatat di siko yang alah batamu mayatnyo 40 urang. Ya. 40, yang ilang sekitar 200, yang luko-luko ado lo. Oh. Termasuk urang awak, urang Kambang ado tujuah urang tu dibaka, dikapak tu, terus dibaka. Iya, iya. Kiosnyo juo dibaka. Oh. Tu masih di apo ko? Di Kodim ko? Masih, masih, Da. Tadi malam masih ado pembakaran juo tu, masih ngungsi juo. Si anu, Mbak, si Zen? Si Zen, nah, lai, alhamdulillah aman. Di Polres? Ndak, ndak, ndak. Nah, masih di Polres. Ndak bisa batamu doh? Lai tadi malam, lai. Tadi malam lai maantaan pakaian, baju ganti. Ya. Nah, tu baliak, lai baliak sambia jago-jago kadai. Kadai kan, toko kan dakek Polres di situ, Da. Iya, iya. Jadi sambia jago-jago toko, lai di Polres samo ado adiak lai bagai baduo di situ. Iya, iya. Di toko. Iya, iya. Jadi, ko kan kecek 18 maningga ko, kecek Dandimnyo. Ko wawancara langsung TV. Iko tadi kato kawan 40, dan 40 tu lah ditemukan mayatnyo. Kini lah di rumah sakit. Iya. Yang ilang, yang alun bisa tajangkau lai ado lo. Iya, iya. Kalau kios-kios banyak dibaka. Iya, iya. Baju di badan se yang salamatnyo. Jadi urang-urang ko kalau ado Hercules, nyo ka pulang keceknyo. Leni pulang lah. Urang-urang awak. Kalau lai ado ko dari pagi ndak ado penerbangan lo, Da. Ndak ado pesawat masuak tu. Menghindar dari itu dulu, ko. Dari Rencana iyo, kalau seandainyo ado bantuan penerbangan, daftar ciek gitu, pulang lo lu. Iya, iya. Itulah, patang tu langsung situasi itu nan mengerikan, kalau 18 di apo, ternyata banyak. Kubudo, kubudo. Informasi itu malah ndak sesuai kenyataan, kan. Iya, iya. Kami di siko yang marasoannyo, katonyo kondusif, padahal ndak ado kondusif doh. Iya, iya. Oke lah.